Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Mwanchi umurigere Ndezi TV na bugwa subu mugusine kingatingi yango kwaraganya bene mi umurobero kubwo kumenya kuya mwanchi umurigere rinyora no umurobero toko semi wa mankigoro y'ikinjira cyo kumenya buyake bocenu utanga imibiri y'itoko rwase amaroire aho na boigo emechando yorabege koretwa kubatkana n'ikinjira tumenyete kindagira tokori na boigo emechande ndembenke yorabege koreta amaroire ase imibiri y'ito nari twira rero nimbato mugeni crossing nyagatari ya hema ekero toko kwanira mankigoro y'uburere bumenyekanye buna hepatitis nacho gutumanya hepatitis ningeke na kibogo cyase umubiri w'umunyabantu na kiboko rinkori wana kiboko bweni wana bwo cinjira cyo wetanga rwase okonyora hepatitis uno mwancu muringo kwarigana beko gusangana ntwikomeryo asensemo ya Facebook otunyorwetra Ndezi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndezi TV News na wigo nabo konyo na wase website ito wetra www.ndezitv.net eriyo togendere gusanga asugwamo ono murobiro koretwa sore nanche Evelyn Osero ngo kwarigana beko gusanga na ntwikomeryo ekrunde de kwirali bagari yabene eriyo mwe omugeni wiretora rero eribaga abe gakwemanyekana tumanyire tari yaye eriyo tobeto koigwa manke kurwasare igoro yoborero begabwa hepatitis. Karibu sana sister. Ngiyamana asiri tangoro kujedida muramo gire umunyaritari ase ya Hema Hospital nende nabokere gusanga mu hospital ya rero. Karibu sana ndu twabokire gutwara somurobere gabwo komenya okuya abana asiri rero nana ikaboteba uri tande tukwanira uburere bwa hepatitis abangi ngo bare hepatitis korende mbama iti hepatitis murure cyo gwigana kibugo cyase mu rumwanya bando togo cyakira ke hima tumanya ngo hepatitis murure cyo bano uburere bwa hepatitis n'uburere bwo cha ase omuntu nenda konyora uburere bwo bwotebekana imibore okobimba kwelini y'omuntu inflammation of the liver majorly nende ebole bwo cha somubere ase cinchera ao nende ebintu ao biko bireta majorly to bwate ebintu ao biko bireta we have number 1 infections virusi binini nende binini biro biko bireta na hepatitis A hepatitis B hepatitis C, hepatitis D, E. Alongside them, biro via virus that are less common. For example, cytomegalovirus na herpes virus. Even about the major causes of hepatitis. Alongside, ndopate amaru alcoholic hepatitis engorwase abantu bagutumeka amaruwase bekegetambe alongside ntobwate oburere bonde bukoro kunan alcoholic obu bokoretu na amafuta kerago chorase dini lakini the major one is the viral hepatitis yere A paka E bonde tora to manyake goro ya hepatitis una watere virus ya hepatitis A mpaka E ya mase step by step. Okay. So hepatitis A ego cha asomubere nende majorly ere ekoira at most 6 months nende kore tukero umuntu akoragera endagere gwatobo chabu amachare atari marabu alongside obo safi bwae butari bya nende oborero bwa hepatitis A eboko retu kero muntu obo safi bwae kerate koragera butari obia akori ndagere cha exactly so hepatitis B alongside ebo cha ase chinchera isato kero wetera sa manyinga kero mungoira kubekero manyinga nyagitari nende atari screened via ase borero bwa hepatitis B na bakobonyora alongside kero bakora obwanchani ase abantu bari bakorire inyomo na bakobonyora through sex alongside encheranero ya gatatu hepatitis B bogotoka na sekero onye mamu
mother to child in that kero mama bwa umuibori sorry for that kero umuibori abwa tuboro irobo na bako boeti gochaso omwana ndiria arenda goseriria kuibori Hepatitis C nainde nabeko ekoba transmitted through the above 3 ways whether se amanyinga whether se abantu bari asenyomo kero bakoro bwanchani nainde gatatu kero ngina akwa umwana akongima Okay, alongside hepatitis D, nabere regweti as the above, weterase amanyinga, weterase nina gochaso omwana, nainde weterase ogwanchanyase abantu bari nyuma. Lastly, hepatitis E, nere gotoka korwase okoragera, endagere tari endabu. Amache atari amasafi, alongside, obusafi bw'omuntu bunabore. Ikubona totebe na hepatitis ngwambukira bore. Alafu ondi bwese nabakonyora hepatitis nonye mwana mukebe only mantabane. Okay, hepatitis nabekonyora omuntu oeni okorwase emyaka ende yonsi nainde egento tobone tutomanye nakitogwe tanga ntonyora oburwaire. Iyo wantu tebe nabo umuntu akonyora hepatitis A ntanyora nyora bwate usene A yoka ande kuna chance umuntu anyora bwate tusebe more than 2 abwate usene hepatitis A na hepatitis C at the same time. Kero konyora wone ego depend on ga tarende tyo busafi bwae na bakonyora hepatitis A nainde ogako get into contact n'umuntu bwate uburoiro weterase amanyinga gose weterase obwanchanya sabantu bari nyomo na bakonyora obonde nainde because they are transmitted differently. Ninga nikumanyana kibo kwambukerekera abantu bako tukorea obwanchani korende tutaite turamanye byorokerera biga kero kende kero umuntu anyora hepatitis yega how long ekuiro umenye uchaga korora byorokerera ndi byorokerera biguse signs and symptoms nchiri kiga umuntu ako twarekera bwa hepatitis according na hepatitis A mpaka E. Hepatitis A is majorly known as an acute infection. Acute infection means that it takes 6 months. Asi miaka mitimsita, sorry. So, kere kwera mitimsita, that means it's an acute infection. Yes. Na inde symptoms na bochiko kavia kuonekana. Zinaweza kavia kwenye urukororokana. Zina kavia kuonekana. Yes. But then wakogenda muna hepatitis B na beko ira 6 months and more. Yeah, it's both an acute infection and a chronic infection. Na beko ira 6 months na inde tano. Lakini symptoms na bochigo delay. Ikiagera lini eligocha ko bimba dia iriregeka. Nainde tobwate hepatitis C nero na beko iregeka more than 6 months. It's both an acute and chronic infection. Wakogenda hepatitis D na bere it's both an acute and chronic infection. Wakogenda hepatitis E eko ira less than 6 months. It's an acute infection. Alongside kero ase hepatitis A mpaka E. Na kiora manyenga omuntu na bwato boroiro. Yes. We have general symptoms. General symptoms in that yani ama symptoms chikorokana asa maroirande. Pono ta relating obo hepatitis. For example, nabo muntu agocha riverera okorosomo bere ende koroma. Alongside nabago chabwate echo ya etariengia ekoche ndabu. So those are the general symptoms. Alongside we have the specific symptoms. Chigo chago chaiga gotenga ngotega naiga and you just say this is hepatitis. Kerago chokonyora akwe yagyo mubero mugima na inde atabwati shidende onsi ilianza tu achagete with the time.
Asu kweyagi okoigekera kweyagi ntubwate metekero umuntu akweyagi kwanyora gutwara sama bitono iga so bimba naro kweyagi ta obatu osobwa otan red so ndibweyagi nande kuna any change inaonekana kwa nini kero umuntu yakweyagi nki okonyora what are the signs wano okonyora akweyagi omubere majorly all the time ninde tariko bwena kerako egudi diogodinderions. You see with the other symptoms kero umuntu agocha kweyagi ninde okonyora abwate sababu ende naboko mweli ogo bwena lakini with the liver problem oko mweli ogodinderions lakini bado okweyagi oku kwagendelea So alongside nabago chabono with the specific symptoms okweyagi oku icho ya ite ikobabia ekobe yuendabu alongside naboko nyora edisangulia area chakiro otani yellow condition known as jaundice so nabeko specific majorly to hepatitis na kia sema watere icho ere koba endabu what about sema ya match Amache nabago akoba darker urine than the normal urine when it is yellow and amber yellow color. Lakini aso muntu wate hepatitis inaka characterized na dark urine. Kero kende gukwanira ibintu ikwabere kwabako gukwanira bigo cause hepatitis yiga kero kende ntumaita marwire narore kero kunyora umuntu agwate usimbo bibegete aboko changiera ero nyoro buroire gete bono no tutebe buroire mprore kero umuntu abwate gusetebe diabetes bora muchangire konyora hepatitis yaso bwanko type nero kuna lina chakirete koro kuna alcoholic steatohepatitis e condition ni ndio konyora omurwaire akoba na mafuta manga asedini lya bono kera mafuta yago cha serini mono okonyora omurwaire oyo majorly abwate risk factors ne bintu bigoko beka onyora omurwaire obomono kobwa bata bange so majorly unapata wakona diabetes, they have hypertension, wakona obesity. So once they have that, it are predisposed. Eko babeka se ibagadio konyora hepatitis ebwango kobwa omuntu tabwati maroira. Ambia mwana wa daktari ntatranda sumutu komokego tokera nebyo gendere gutumanya amange manje muri bana na kwabere okwe n'uburere bwa hepatitis tagendera tegukwanira bana twabere tukumanywa hepatitis n'uburere bwo kubimba bini obose okubimba kwelimba asomubere n'abantu bameta asomubere songo twabere tukumanywa mange ningeke kwirera hepatitis yiganto bwa hepatitis virus iri uko hepatitis virus A mbaka hepatitis E twabere tokwererwa mange igoro yike ono gachinga kitinde traenda smutmuko ekero traida nento chikumanya mange na kibukuringo lwekero mundachire nebyorokerera bigasenya gitari na kibakuringoria buwe nyamburo byo bwega na mana chinchera cyo wetanga tukasaguskade Omoro biryo bw'ekigosori na Steven Ndemo niko gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubu ao byorogonko rwongusi Kenya nensenkima egati yali okonyora namuna ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa sama minyoko chingundi karate umupira bwenkoyo kurwa sechi league ao buna regionals national super league KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge rero iga ngoche ya mas demo korwa segeti ya Kenya Green Stadium ekenege tigi ya inkase timu ya Bomachoge barabu inyora no mubiri bwechi gosoli ngoche ya mas ya korwa segeta seni kia Ndizi TV nabuna botambe eta nende mo Steven captain 001 igesigeta seni kia Ndizi TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chisa 14 chamaragoba goika chisa 12 chigosori ime ya Ndizi TV
mwana nendo mancho mugere boneka twakorire umutimoko asenchira benengo kwalga nendire togendere busanga mange kiro togendrete gukwanira igororere bwa hepatitis magira yo kumanya ubugororero bw'umburo byobo ningiye ko boreta asumubere umwanya bantu na mono ebiyorokere limbiri bigana ndibona asinga kitsinde tukwarga nyasenchira bene abigo mwariga ni omogeni weri tukuriya rero iriya biga gutumanya yanyari kariro umuntu ororire biyorokere biga baga batebya ukire asinya gitari ebitambukiro mbiri bigo tumeka aso kumuri nkurya na ikero yanyarikanire buna gose yanyorekanire umuntu nabwo ategurira ubuiga bwa hepatitis ko bwatkamna tena ko hepatitis mbaka naki ubugweni abo kurwewa iriho konya umuntu usina ndatumaje urero biga ko kwena bore bose kuitabure ubona ni ukwalga ni asenchira bene obe ko gusanga na intwe ko moyo karibu tena twakwanira mangigoro ya mono signs and symptoms bono umuntu ororere signs cy'una watebi au imukire gatambukiro kiri bose nasinya gitari no tutumanya ngo bitambukiro mbiri bibose cincira nkiri kiga muntu yiga agori nkuri bwo guse gupimwa kumanyikana usina bwa hepatitis koru hepatitis A mpaka hepatitis E ebipimo au mbiro biko koru na inde koru hepatitis A egepimo ngeroge koru ku immunoglobulin G na immunoglobulin M ebine bipimo biko toka samanyinga biko koru na inde biorokinga oborero bomboro alongside hepatitis B bipimo mbiro naro biko koru mbiro bya amanyinga biko pima byaro kana na kiye binyinye bimbere ini alongside ngokora barege pimo kia kiedini ekenyene ime ya ngorra bari chienzymes ebi chienzymes njiro chirase egepime kiye kiedini ekenyene kero chienzymes chichire igoro kikoro kinga uburo irobo mbura somuntu alongside ngokora bade gepimo gekoro ku biopsy egepime gekoro ku liver biopsy egekoro kinga na kirinyo dilive ase section ye linye yakoro sigunge achikoligererigu yachikoro kiunga na ki linye dirwalite alongside ngokora bade naro ase hepatitis C naro ngokora bade igipime kielini kia manyinga yes alongside hepatitis D na barabu ngokora bade the liver test, liver function test kielini kia manyinga tera kwanira D na E D na E egepimo ngero kia manyinga nyikoro ku IgM na IgG kiritwa tanga nitego korigereria se hepatitis A ekiekoro kinga oboroiro bomboro aso muntu lakini majadi ebipimo bigo koru ni kia manyinga ni kielini alongside bicha ngokoru erelini ebichane ultrasound liver ultrasound alongside ngokora bale egepime kikie liver biopsy asaba korusia section ye liver bachikwerigero libaroroborero besemboro bono ya nyarekane umuntu upimirwe onyorekanire ya maine nabwatugure ama soita hepatitis yiga kirikende naki akobweni wa mononte tuchakira se engwe ikagututaina umusibati ekera kuibura nabe anabo hepatitis umwana akonyore hepatitis usekera akogongi ntera kicu umusibati yara akonyeke ekero yanyarikane buna ekera bwatugurito na bwa hepatitis nikiara akonywe erio mwana uyiga ose chance sinchiro rora akonyu umwana utachikanyora ubure hepatitis nono ndubwate indaga niko yechakera koru hepatitis A mpaka D na linda yende chronologically koru hepatitis A pego ikayaba very severe it doesn't raise up to be that very severe so majorly we treat it according to the symptoms give supportive management in that yani unago present na nabai wako akorwaribu yani pego ikoba bobe mono bono onye kago chakari very dehydrated we give fluids kama anakuja na hiyo fatigue we give rest that is for hepatitis A. It doesn't go to severe levels. Ukikuja hepatitis B, because it goes for more than even 6 months, it's both an acute and chronic infection.
So we give antivirals. Tunapeana ama ndio wako tokonya kurusia evi mimi ebikorwa so mubere. Na we have antiviral drugs known as nucleoside and nucleotide drugs. Examples of them to water, we have lamivudine, we have tenofovir, we have adenofovir. Yeah, those are good examples. Asa madiogo bakoegu na yaba konyasi oburwairo. Kosuka gochinse gochase hepatitis C. Ngoego baro ediogo dikoroku pegylated interferon alpha interferon. Edina ediogo mejali bakoegu asa abantu babwate hepatitis C. Hepatitis D baiwe ediogo dikoroku interferon. Lakini alongside ase hepatitis E gaiga naro te kwenda yaba very severe. Hepatitis A na hepatitis E, they have some similarities. Bionsi we konyorekana infection yegweta korwa somonu yegotirimboka. Koni yue korwa sendagere mwa osendagere wato bochavu amacha aram atarimaya asokonyu hepatitis A na E. Bono severity levels tiabo gose obobebo boroiro obombo ikoikera chise moche goromono. You understand? Yes. So they are given supportive management. Onye bago chababwate onye bacha babare very dehydrated, they receive fluids. Yeah. So aso mungino wate kwamborire swari ngomungino ochire na inde are muri tabwate oboroiro obwo hepatitis. Umano unako ako nababwene tanyore vaccination. That is where vaccination comes in. Umwana kera ibwiro. Ikiagera keromo no yachire abwato boroiro obo. Turochi nango etiaro boroiro obo chaso umwana. We prevent this by giving the vaccination. Wana togo pimu mwana twarora nabwato boroiro obo. Onye tabobwati tikanyore vaccine because inamsaidia ku prevent the disease from the igona inde chance nero right kero mumno gabwa to somo musbati gabwa hepatitis ngwibura umwana nabakwibura umwana atatu ari hepatitis but kuna other complications chira cha umwana uri kwiburu apart from konyore hepatitis nende complication inchira umwana yegara nyore ara chegabo abwati shidechi toro chibuna umuntu ako prevent na maronda bona racheka complication teyere that severe so mwana lakini wakora prevention ne bwendreta so mwana edi rachake konyoro boroira se emyake meke lakini ga konyora vaccine ngomo konyera se igekegeta. Asante sana. Bona tumanya ngo what are the prevention measures chumuntu agwente go take gwetanga kuri soko nyoruburire bwa hepatitis. Okay. So togo chakera hepatitis A konyorekana kero umuntu ataikonya amachara maragu na inde ata ubusabi bwaye bwate shida. So aso umuntu bwate uburire bwa hepatitis A and he or she should make sure the sanitation levels njirebia ubusafi bwaya samachi ubusafi bwaya sendagera ubwene tebobebia endagera ya ebunako yeli nabebwendete ebengia ama gokona babwene tasibia tararagera hepatitis B ndiye gotoka ekoba spread gwetera samanyinga gwetera se okoibora gwetera se tugwanjani asabantu bare nyomo nabo babwene tabatumi ebitango biko bakonya ko prevent the spread of the disease. For example, abantu bakoye bekerwa manyinga nyabitali na babwene tabe screened early screening elinde banyorama amanyinga arabia alongside abantu bare nyoma na bagotumika chi protectives chire chingia se uko bakonya banyoro boroiro alongside abana bali bako iboru banyole vaccine yo asobwango abone nyaranyarikana abantu mbaro bayitokonyora agosine byoroke mna gwate babikonyoru koroka so mubiroye kwanyora umuntu nabwate buriro yabwa hepatitis osibo ikire nabwate hepatitis E obere naboro bwasege kakero kinde complications inchiro chigo chiya chira cha so mubire bw'umuntu
Okay. Bona chi complications chigotoka se oboroirobo. We have a condition known as ascites. Ascites ni erikerodi ni ya rwarire mono tigo kora omuntu chaka kubimba omubiri inde mejadi ya kubimbenda alongside ini a complication kwa ascites we have peripheral edema asebona kubimba omubiri omulima mpaka magoko inde nabo alongside a complication yende nere ku hepatic encephalopathy ase omoroire agochaka akoba confused yani atema severe yeah. So that is a complication in hepatic encephalopathy. You can also have jaundice. Jaundice ni disease angu liko chaka koba liko change color yaba yellow. Yes. So those are some of the complications following the disease. Igo hepatitis ngobwana buri pia kero muntanya ore to ngene mapema nabo boko bwana lakini asenaro bogo chanda onye umuntu obonyorera asege ketambe kegera naro agocha 6 months nara agocha more than 6 months so nabo para nyoma dioga asege kegetambake lakini eradication of the disease nabe era ire kegetambake ano kubimba ko kweri yeriga can cause even liver cancer liver cancer actually hepatitis B ngobekero muntu ase liver dio konyora hepatitis hepatic carcinoma carcinoma ni cancer ye liver kono kero muntu akonyora hepatitis B na bale ni liver gali nene dio konyora carcinoma ye liver asante sana kero kendenga na wotigete ngane ende maiga na wokuligerere mwacho kuligerere mate ase seida yekeyero okay ige tonare ngiko chagotei abantu baitonga kero konyora igwete bobe to beranka nchoto to kuligerere tanyore shidobwa terinde tanyore toko kweli ogonende toko amagizora bwaterinde obebia. Asante sana so basemi umuya mwanchi umuriyari waramna kwibura inamangi twabire to basemi mwiguro yumurire bwa hepatitis ko korre biro kire twabire to kwanira tarire nyagitari genkyo eriyobe okonyora ubugwenya wikachinga kichinda sumurobere bwo kumenya ukuyani bwo kore twasore na iche Evelyn Osero.